Io sono Peppa Pig e questo è il mio fratellino George. Questa è mammina e questo è papino. Peppa Pig! Il bidone. Secondo te aggio fatto buono a me piglià 'o computer addo chisto giovanotto? Me sembrava na brava persona. Secondo me 'e fatto 'a solita strunzata, mo siente a figlieta e amma verè che pigliate, ja. Casa Pig con chi parlo? Pronto? Papà Pig, m'aggio accattato nu computer addo nu giovanotto, nu bravo giovanotto. Embè? Sulo ca nun aggio mai usato e me vulevo assicurà, 'o saccio ca 'o computer è fatto 'e polisterolo, no? Ma qua polisterolo, nonno Pig, chi t'. Sulo ca giuro p'appicciato sta chillu tasto appizzecato cu 'a gomma, no? E t'hanno fatto 'o bidone! E mo esce una scritta è una sola, ritenta sarai più fortunato, ma che vo dicere? Vo dicere ca si nu strunz! T'hê fatto fa 'o pacco! Io nun 'o saccio, ne pigli uno 'o mese! E mo? T'attacco 'o tram, accussì te 'mpara a araprì 'a porta a tutte quante!